So, hello guys! Ang grammar rules natin today is about Verhältnisausdrücken to express ratios. Okay? So, using je und desto or je or umso. It is like the more the better. The more the better. Okay? So, we have two sentences here. Medyo nagbe-blurred. Okay. First one is, je weiter oben eine Person steht, desto besser sind ihre Chancen. So, mapapansin nyo yung first clause natin dito is a Nebensatz. The rule for the Nebensatz is the verb is on the last part of the clause. Okay? Then the second Satz here is Hauptsatz, main clause. Desto besser sind ihre Chancen. Okay? So, ibig sabihin, the more the person stand above, the better, the more, or the better is her chance. Okay? Je mehr, the second sentence is, je mehr Stimmen ein Partei erhält, umso mehr Sitze bekommt sie. So again, here is the Nebensatz. This is the verb from erhalten. So the more votes a party receive, okay, the better yung makukuha niyang places. Okay? So, dito, makikita nyo dito yung pattern na and then desto. So, si yung first nating clause, je weiter, je mehr, and then desto besser or the umso mehr, yung second clause natin siya. So, another example is here. This is just a simple sentence. So, je mehr du Deutsch lernst oder übst, desto besser kannst du sprechen. So, the more you learn or practice German, the better you speak, you can speak. Okay? Ganon yung nito. So, you can write sentences using je, desto, or the je mehr. Then we can correct it if it's wrong. Okay. We have the next grammar rule. It's the relative pronomen was oder wo oder wo kann sich auf einen ganzen Satz beziehen oder auf ein Pronomen. So we've tackled relative pronomen before. Okay. It was the der, die, das. Okay. Naalala nyo pa ba yun sa A2? And here we can use also was and wo. Okay. It can relate to the whole sentence or to a pronoun. Pronoun like das, nichts, alles, etwas, einiges und vieles. We have example here. Der Befragte ist Stammwähler, was gut findet. So, dito yung relative pronomen na was. Okay. Sino yung nire-relate niya dito? Sino yung nafa-find niyang good? Okay. So, das, was den Befragten nicht interessiert, sind Wahlen. So, dito, gumamit siya dito ng das, was den Befragten nicht interessiert, sind Wahlen. So, sino naman yung nire-relate niya dito? Okay. Next natin, beim deutschen Wahlsystem gibt es vieles, was anders als in Großbritannien ist. Okay. Sino naman yung nire-relate niya dito? So, ibig sabihin ng pronoun, you are relating to the whole sentence, sabi niya dito. You are relating to the whole sentence or you are relating to a pronoun. So, dito, sa third sentence natin, si was, sino yung nirelate niya dito? Yung pronoun na vieles. Okay? Dito, yung nirelate niya dito, yung whole,
sentence. Okay? Dalawa yung choices nyo dyan. Sabi niya dito, sa rule natin, was oder wo kann sich auf einen ganzen Satz beziehen oder auf ein Pronomen. Okay? Kasi dito naman, ang pronoun na das ang nire-relate niya dito. But dito, the whole sentence ang nire-relate niya sa first sentence natin. So, next natin. Zusammen mit einer Präposition verwendet man nicht was, sondern wo plus Präposition. So, together with the preposition, we don't use was, pero yung vor. Okay? Plus the preposition, wo or vor. For example, wofür, si wo plus the preposition für, kaya siya naging wofür. Si wo plus the preposition auf, kaya siya naging worauf. Si wo plus the preposition über, kaya siya naging worüber. We have the example here. Der Befragte ist Stammwähler, worauf stolz ist. The verb here is stolz sein auf. Okay? So, to be proud of. Okay? So, yung preposition niya dito is auf. Kasi we have the so-called verbs with preposition na. Okay? So, kaya siya gumamit dito ng worauf. Next is, das, wofür der Befragte sich nicht interessiert, sind Wahlen. Okay, the verb here is sich interessieren für. Okay, so the preposition is für, kaya siya naging wofür. Okay, next natin. Beim deutschen Wahlsystem gibt es vieles, worüber sich Jack wundert. Sich wundern über. Okay, si über, siya yung preposition nito, kaya siya naging worüber. Okay? So, ito yung example ng mga relative pronoun na wo, okay? Wo or vor with the preposition. So, you have two choices. You can use was, okay? Was can relate into the whole sentence or into a pronoun. Ito, yung das, nichts, alles, etwas, einiges, and vieles. Or si wo ang gagamitin nyo, which is yung may preposition na verb. Okay? Pwedeng wofür, worauf, und worüber. So, you have assignments here. Formulieren Sie folgende Sätze mit je, desto oder umso. For example, number 1. Wenn die Leute älter werden, werden sie oft konservativer. So, i-rephrase nyo siya, i-reconstruct nyo siya with je, tsaka desto, or je oder umso. So, maging, je älter die Leute werden, desto konservativer werden sie oft. Okay? So, remember the rule. The first clause would be a Nebensatz, and then the second clause would be the Hauptsatz. Okay? So, you have 1 to 6. So, Nummer 2, wenn man sich länger mit einem Problem beschäftigt, wird es meist komplizierter. Nummer 3, wenn man besser Bescheid weiß, findet man eher eine Lösung. Nummer 4, wenn man länger in einer Partei arbeitet, lernt man die Mitglieder besser kennen. Nummer 5, wenn ein Politiker bekannter wird, wird sein Privatleben oft schwieriger. Und Nummer 6, wenn ein Redner besser spricht, hat er mehr Erfolg. Okay? The next exercise would be was oder wo. Okay? Formulieren Sie Relativsätze mit was oder wo.
So you have 5 sentences here. The first is an example. It's like, der Kandidat von einer kleinen Partei hat gewonnen. So hier, der Kandidat von einer kleinen Partei hat gewonnen, was alle überrascht. So, yung naka-close and open parenthesis, siya yung lalagyan nyo ng was or wo. Next natin, das ist etwas, worüber, because of the über here, worüber wir uns wundern. Okay? So, you have number 3, es gibt vieles, niemand etwas erfahren von dürfen. Nummer 4, gibt es etwas, du mir erzählen wollen. Und Nummer 5, nein, es gibt nichts, ich mit dir sprechen über wollen. So, again, guys, review tayo ng relative pronomen. Relative pronomen. Pronoun siya. You are substituting or relating. Kaya nga siya naging relative. You are relating to the whole sentence or to a pronoun. Okay? So, you have 2 choices. It's was or wo. Normally, you use wo kapag merong preposition yung verb. Okay? So, yun lang guys. Viel Spaß beim Lernen.